Kuri wewe wankomerekeje umutima, ndabizi yuko haciye iminsi myinshi tutavugana, ibihe biha ibindi koko. Sinari nibaza yuko umuntu twahora tuvugana buri munsi, umuntu naha amasaha arenga 12 ku munsi, ko hogeze igihe dushobora kumara amezi canke imyaka atawubajije uwundi uko amerewe canke uko yaraye. Uretse urukundo naguhaye, kukubaha, kukwizera no kugufata nk'uw'agaciro mu buzima bwanje, nta kindi niyumvira noba narakoze coba caratumye ugenda ukansiga. Naguhaye umutima wanje nzi ko ndawushize mu biganza vyiza, ariko mu nyuma nasanze narihenze, nasanze naribeshe. Ndacibuka ya majoro narara ntasinziriye tuvugana kuri telefone, ndacibuka za ndirimbo zuzuye amajambo y'urukundo wantura buri munsi, ndetse na ya masezerano wasezeraniye utashoboye kurinda, uyu munsi asigaye ari inkuru. Na n'ubu ndacibaza nti ese n'urukundo rwanje rutari ruhagije kuri wewe, canke n'urwawe kuri jewe rutigeze ruhaba? Ntabwo aribwo bwa mbere nari mbabaye mu buzima, ariko bibabaza cane gukomeretswa n'umuntu yagusezeraniye ko aje kukuvura ibikomere. Nubwo haheze igihe kirekire tutavugana, ariko haracari ibibazo vyinshi mfise vyo kukubaza, nubwo nzi neza yuko atanyishu nobironkera. Ese koko rwa rukundo wansezeranya kwari ukuri? Niki cabihinduye? Niki cabiteye? Canke niki cabaye? Niki catumye utakibasha kwishura na message yanje, canke ngo witabe telefone yanje? Nimba ico witaga urukundo kitari agahararo, ese kubera iki vyabaye? Ese kubera iki wagiye ukagenda nkaho utazigera ushaka kumbona na rimwe? Ukagenda atana kimwe umbwiye, ukagenda ata makosa nagukoreye, ahari nguma nibwira yuko umunsi umwe uzogaruka, ariko amaso agahera mu nzira, imyaka ikaba myinshi. Ese warikiniraga cangwa wari kurankinisha, canke kari agahararo? Ariko uyu munsi namaze gutahura ukuri, namaze kumenya ukuri, kuko inyishu simpaka umuntu avuge. Nubaza umuntu canke niwandikira umuntu ukabona nakwishuye, uzomenye ko azoguha inyishu kandi izobitahurize. Warakoze kuza mu buzima bwanje, kandi warakoze no kubusohokamo. Jwifu.